Madam, Misie, bonswar. Bienveni dan laktialite sa dimans la. Enn avertisman siklonn klas 1 an viger lor Rodrig, pe atann gro divan ziska 100 kilomet er dan Rodrig zordi aswar. 518 ka, se nonb ka lokal COVID-19 ki ena dan Rodrig, 97 poursan bann ka asinptomatik. Plis ki 300 000 dimoun dan Moris gagn soutien gouvernman atraver Sekirite Sosial. Leta finn dekes plis ki 4,4 miliar roupi an desam lane dernier, zis pou pansion retret. E deor dan Lamerik, enn tanpet liver finn paraliz plizier landrwa. Enn avertisman siklonn klas 1 an viger lor Rodrig finn tir sinkiem biltin ver 4 er tanto sa dimans la. Siklonn tropikal Batsirai pe kontigne so trazektwar ver lwes nor-wes a 15 kilomet er e li pe kontigne rapros avek Rodrig ek Sin Brandon. Azordi aswar pe atann gro divan ziska 100 kilomet er dan Rodrig. Plis detay avek Cynthia Moutou. Mem si finn fer bo tan sa dimans la dan Moris, inpe partou dan lil, bann regar res brake lor siklonn tropikal Batsirai ki evolie dan larezion. Pandan bann dernie 24 er, sistem depresioner la finn sanz trazektwar pou deplas li ver lwes nor-wes. Lor sa trazektwar la, Batsirai pe kontigne apros li avek Rodrig. Rodrig, li pe mintenir lalert 1, vi ke Batsirai li de peti diamet e lor sa trazektwar la, si zame ena enn inflesisman ver lesid enn tipe, li kapav rapros li ver lil. E sa kapav ogmant divan dan larezion. E Rodrig, letan pe res niaze avek bann lapli intermitan ki pou modere a for par moman avek loraz. E sa bann lapli la, zot pou vinn enn tipe pli frekan apartir se swar e ziska demin matin. Divan, li pou soufle di sid-es de 55 kilomet par er, avek bann rafal, li kapav atenn le 100 kilomet par er. E lamer li tre demonte avek bann laoul ki kapav atenn le 7 met an ot mer. Ena bann kondision tre favorab dan larezion kot li pe diriz li. E nou pe atann ki li pou osi intensifie, li kapav fini mem vinn enn siklonn tropikal intans. Dan Sin Brandon, letan ek leta lamer, zot osi pou afekte. Li pou travers tre, tre pre de lil de Sin Brandon, de larezion, e bann kondision siklonik kapav et resanti laba. Donk, apartir de lindi aswar ziska mardi, bann divan li pou monte konsiderableman e bann rafal li kapav atenn le 180 kilomet par er. Bann laoul ki odebi li pou de 4 a 6 met, li pou ogmante, li kapav ariv dan le 8 met, 8 a mem 9 met. Si Batsirai kontign lor sa trazektwar la e osi fer enn akselerasion, li pou kapav interes Moris disi mardi swar. Nou pe atann ki li pou traverse merkredi pandan lazourne. Me si zame ena enn akselerasion, kouma bann dernie done pe montre nou, li kapav pas enn tipe pli to. Lefe ki li pe travers anviron 220 kilomet o nord-wes de lil, nou pou touzour atann inpe lapli, avek divan osi, divan li pou ogmant enn tipe dan larezion de Moris. E lavertisman siklonik pou Moris, li for probab apartir de demin. Nou pou bizin kontigne analiz so trazektwar e get enn tikou si zame li pe rapros enn tipe plis de lil. Stasion meteo Vacoas pe prevwar ki letan pou gate dan Moris apartir mardi prosin. Disaster Committee ti zwenn dan Port Mathurin gramatin, bann responsab ki pe swiv sitiasion de pre dan Rodrig, zot dir ki komite pe pran bann mezir pou asir sekirite bann abitan. Letan dan lil plito vante ek mosad avek ti lapli de tanzantan. Danigel Colette. A lami-zourne sa dimans la, Rodrig ti touzour an alert 1. Pa ti ena boukou aktivite atraver lil, vi lasitiasion saniter ki pe ena aktielman. Toutfwa, sertin dimoun finn profite pou sekiriz zot bann bato. Enn manm de Community Response Disaster Team, mo pe ed bann peser pou kapav tir zot bato, pou sekiriz zot bato an ka siklonn vini. Okenn laboutik ni sipermarse pena drwa opere bann dimans. Lasitiasion saniter ek move tan obliz, finn ena enn derogasion ki finn permet ainsi a bann komers pou travay ziska 2 er. Seki finn permet sertin dimoun konplet zot bann asa, si toutfwa letan deteryore. La nou pe profite vinn rod nou bann ti komision, ki antre, vi ki'nn donn enn ti permision pou nou gagn drwa vinn aste nou bann zafer neseser. Ti ena osi rankont Cyclone Committee dan ladministrasion santral dan Port Mathurin. Dapre responsab sa komite la, pe fer tou pou asir sekirite lapopilasion, sirtou avek COVID-19 dan leparaz. Nou diskit lavan, pandan e lapre siklonn pou fer de sort ki nou kapav donn maximum sekirite a lapopilasion. Nou finn diskit osi dan le komite ki bann aksion ki nou bizin pran pou fer de sort ki nou minimiz laposibilite de propagasion, sirtou dan bann sant de refiz. Evidaman, le REOC fini vinn an operasion e nou pe get osi tout lakestion de bann lekipman lozistik. Bann lotorite pe invit lapopilasion pou pran bann prekosion neseser e sirtou swiv levolision lasitiasion. E konsernan sitiasion saniter dan Rodrig, finn gagn 518 ka lokal COVID-19 gramatin. 26 pasian finn admet dan sant tretman Mont Lubin ek trwa lopital dan Crève-Cœur. Depi le 26 zanvie, finn fer 1995 tes rapid antizenn ek 452 tes PCR dan lil. 97 % bann ka asimptomatik e sa bann dimoun la izole dan zot lakaz. High Powered Committee lor COVID-19 ti zwenn lapres azordi tanto pou donn bann detay. E apartir sa dimans la, finn pran bann dispozision legal dan Rodrig pou limit bann aktivite ek akse a sertin landrwa pou kapav mie kontrol propagasion viris COVID. Sertin komers kapav opere normalman, tout an respektan Quarantine Act 2020. Ainsi, finn revwar ler ouvertir bann komers tel ki sipermarse, bousri ek laboutik. Zot pou ouver lindi a samdi ant 6 er gramatin ziska 6 er tanto. Sa dimans la, akoz siklonn, finn ena enn derogasion exsepsionel pou permet bann Rodrige fer zot provizion. Christiana Perrine. Bann etablisman ki pe res ouver a bann ler abitiel, zot notaman bann boulanzri, bann labank, bann farmasi, bann filling, bann komers ki propoz bann prodwi agrikol. Bann kinkayri pou zot par pou ouver ziska 4 er apremidi. Bann restoran, bann snack ou ankor bann kafe pou ouver, me zis pou livrezon, komann ek pou bann take-away. Bann lekol, bann institision ek bann lezot etablisman ki dezigne kouma bann examination centre pou osi ouver. Par ayer, bann aktivite ki lie a lelvaz, lagrikiltir ek konstriksion, zot otorize dapre bann regleman an viger. Pou seki konsern lapes, zis bann peser anrezistre ki pou kapav mintenir zot bann aktivite. Pou maryaz sivil ek lanterman, pa plis ki 10 dimoun alafwa. Pou bann rankont piblik an plin er, pa plis ki 50 dimoun otorize. Toutfwa, zot pou bizin met zot mas bien ek respekte distans fizik. Bann etablisman ki pe res ferme dapre provizion lalwa, zot notaman bann konplex ek bann sant sportif, bann zim ek bann spa, bann sant kominoter, bann sant zenes, bann kazino ek bann mezon de ze, bann night club, lakres, bann zardin danfan, bann bar, tou bann lekol pre-primer, primer, segonder ek bann sant formasion pre-profesionel, bann salon kwafir ek estetik, bann lie de kilt ek bann laplaz piblik, zot interdi. Dan Moris, sak mwa, gouvernman soutenir plis ki 300 000 dimoun atraver Sekirite Sosial. Bann sif ki finn revele par Statistics Mauritius, zis pou pansion retret de baz, Leta finn dekes plis ki 4,4 miliar roupi an desam lane dernier. Plizier kategori dimoun benefisie diferan alokasion sosial ki gouvernman done. Abdel Bolaki. Statistics Mauritius finn pibliye le dernie sif de la Sekirite Sosial pou la Repiblik de Moris a fin desam 2021. Dabor, le pei li kont plis ki 246 000 senior ki gagn zot pansion de retret de baz non kontribitiv kom swi: 241 214 parmi zot aze de 60 a 89 an avek enn pansion mansiel 9000 roupi. 4665 aze de 90 a 99 an avek enn pansion de 16 710 roupi par mwa. 164 santener ki gagn sakenn enn pansion 21 710 roupi mansielman. Pou la pansion de vev, le dernie sif montre ki ena 17 820 benefisier ki gagn sakenn 9000 roupi tou le mwa. Mem montan aloue pou le 33 948 benefisier de la pension d'invalidité. Sou se mem sapit, la Carer's Allowance ki debourse par le ministère de la Sécurité sociale profite à 7688 personnes à hauteur de 3500 roupies chacune tous les mois. Puis, ena 8265 bénéficiaires de la Child Allowance dan kategori invalid ki gagn 1600 à 1700 roupies tous les mois. Quant à la pension orphelin, Leta vinn an ed à 521 bénéficiaires avec enn anvlop mensuel 8000 roupies. Finalman, bann lotorite pe soutenir plizier personn atraver l'Income Support ki konpran 38 916 benefisier, ek la Food Aid ki kont 2209 benefisier tou le mwa. Ek avek le boni de fin dane, gouvernman finn debours plis ki 5 milion roupi an desam dernie pou pey se diferan pansion ou alokasion sosial, ce en vue de soulaz les centaines de milliers de bénéficiaires. Mauritius Ports Authority ek Port Management Association of Eastern and Southern Africa pe asosie zot pou fer bann proze pou amelior servis dan lepor dan rezion Lafrik oriantal ek ostral. Kolonel André Didas Sizo, sekreter zeneral sa lasosiasion la, finn vizit MPA so batiman semenn dernier. MPA, nou rapel, finn lans so vizion 2040, dan lekel li ena lanbision transform nou lepor an enn rezion net an karbonn disi 2050. Usha Mossai. Mauritius Ports Authority ki finn lanse dan bann proze de transformasion portier, Vision 2040, li pe viz egalman enn proze anbisie. Se enn proze an faver de lanvironnman e an akor avek le konsep de por ver. Li pe prevwar met an plas enn plan lor fason pou kapav vinn enn por carbon neutral. Nous allons revoir sur trois niveaux la façon où nous pouvons réduire notre émission de gaz. Le premier niveau, c'est celui des gaz directs, c'est-à-dire tout ce qui sort d'un échappement, d'une cheminée, ou tout ce qui est répandu comme CO2 dans le territoire portuaire. Deuxième secteur, c'est celui des gaz indirects, c'est-à-dire l'électricité qu'on consomme. Il faut que petit à petit, on transfère l'énergie qu'on reçoit du CEB ou à une énergie plus verte, c'est-à-dire solaire, le vent, la mer ou le fond d'océan. Et troisièmement, c'est de collaborer avec les utilisateurs du port pour avoir des systèmes de travail qui réduisent le carbone émis, par exemple pour les locataires des bâtiments, du green energy à l'intérieur. Sa inisiativ de la MPA, li pe fer apel a partenaria de prive e bann partener rezional afin kapav amelior lakalite de bann aktivite e bann servis maritim. Je me sers de cette initiative pour aussi inviter le secteur privé à venir nous rejoindre et à collaborer avec la MPA par rapport aux technologies qu'ils représentent, le savoir-faire qu'ils ont, soit à l'île Maurice ou à l'étranger, et pour qu'on puisse collaborer et faire en sorte que cette initiative arrive à bon port, conjointement pour l'avenir de l'île Maurice et pour nos enfants. Mauritius Ports Authority e Port Management Association of Eastern and Southern Africa, li pe kont reynir bann partener interese le mwa prosin afin ki kapav elabor enn plan de travay lor konsep por ver. Proze Metro Express pe akselere, li konsern bann infrastriktir lor trase metro dan diferan lavil. So sistem drin dirab pe li osi konkretize. Bann inzenier sa konpagni la konstate ki rezo drin ki'nn deza instale, zot bien rezistan a gro lapli. Nou get reportaz Rupesh Nadjuda. Metro Express inn anbark avek bann otorite lokal lor traze devlopman irbin dirab, akse lor bann lavil dinamik baze lor enn plan transpor modern ek fluid, konekte par bann lespas irbin ekolozik ek bann infrastriktir ki imit mekanism natirel pou pa andomaz lanvironnman a long term. Il faut savoir que quand on pose les rails, non seulement on pose les rails, mais aussi on construit des nouveaux drains, on upgrade la capacité des drains, puis on renouvelle toutes les utilities. Avec les dernières grosses pluies, on a vu que les drains ont bien réagi. Eh ben, en fait, il y a un calcul précis qui est fait avec nos ingénieurs hydrauliques. Et ensuite, c'est avec les autorités concernées, donc la capacité est vérifiée avant d'implémenter sur le terrain. Et les drains sont design pour une période de 100 ans. Langazman Metro Express Limited, li pou kree bann lavil kot kapav respire e gagn letan ki souvan perdi dan bann anbouteaz. Pou koumansman lane, finn pez akselerater pou bann proze pou ekilib model modernite. Dan enn premie tan, nou ena enn proze danbelisman de lafaz 1 ki pou inklir bann espas ver e osi bann mini park ki pou amelior lintegrasion sosial. Osi, a Quatre Bornes, nou ena enn proze de landscaping e de zardin danfan ki deza an konstriksion. Desam 2022, bann lalign Curepipe Quatre Bornes ek Rose Hill Réduit pou pran servis pou respekte leseans selon Metro Express ek touzour protez patrimwann ekolozik sak rezion pou asire ki metro fonn dan so lanvironnman. Dan vole kiltirel sa dimans la, li mark selebrasion Masik Shivratri. Anefe, sak mwa, ena enn seremoni pou onor Bondie Shiv. Dan exakteman enn mwa, bann Indou pou selebre fet Mahashivratri, tout an respektan bann konsign saniter, kouma distansiasion fizik ek met mas. Bann devo finn koumans al ver Ganga Talao Shezad Juman. A lantre Ganga Talao an sa dimans la lamizourne, pa de pelrin a pie an vi, sel kelke vwatir ki pe diriz zot ver le lak sakre. Covid-19 obliz, se enn vizit rapid, an tout sinplisite e swivan le konsign saniter pou seki finn desid pou ale sa dimans la, a lokazion de la Masik Shivratri, swa lanwit de Shiva mansiel. Nou abitie vinn dan vann avek antie lafami, me zordi mo'nn vinn zis avek mo mama. Nou vinn la zordi, enn akoz Mahashivratri pre. Deziem pou avoid crowd, prefer mo fini vinn boner, mo share, mo fer mo lapriyer bien. Dan enn moman extra, kouma Covid, nou vinn enn tipe pli avan, li pli bon kouma. Vinn boner, nou fini al boner. Nou priye ki tou pas korek. Inportan se ki nou amenn nou delo lamezon, nou fer nou lapriyer, nou ale. Nou met mask e nou amenn sanitizer, nou gard distans avek bann dimoun, nou pe pran pli posib mezir prekosion ki bizin. Protokol saniter finn respekte a la letr dan le tanp. Nou pe ensure ki ena distansiasion, ena sanitizer, ena tanperatir pe pran devan laport, e 10 par 10 dimoun pe rant andan, e nou met enn bann baryer andan mandir pou ki dimoun rantre. Ena enn sel lantre, enn sel sorti, tou le mezir saniter pe respekte. Lo rekeyi o lak sakre pou deverse lor Shivling diran la grande nuit de Shiva, swa le 1er mars prosin. Splash and Fun Leisure Park finn reouver so laport sa dimans la apre 9 mwa ki li ti ferme akoz restriksion saniter. Toutfwa, olie 2000 viziter par zour, zis 750 dimoun pou gagn akse dan sa park la, setadir pou ena 50 dimoun par atraksion. Bien evidaman, bann viziter pou bizin respekte bann protokol saniter ki'nn met an plas. Deor kot est Lamerik pe gagn boukou lanez depi yer, sa gro tanpet liver la finn paraliz servis transpor dan sekter aerien. 6000 vol finn anile sa wikenn la. Rezo elektrik finn li osi bien andomaze. Anviron 70 milion abitan sa rezion la finn afekte par sa tanpet lanez la. E aster la, nou get nouvel letan avek bann previzion pou prosin 24 er. Aswar, letan pou mi kouver e pou ena ti lapli okazionel lor plato santral. Tanperatir minimal pou varye ant 19 ek 21 degre lor plato santral ek 23 a 25 degre lor lakot. Tanperatir maksimal pou li varye ant 27 a 29 degre lor plato santral ek 31 a 33 degre lor litoral. Mare pou ot demin 1er 8 ek midi 33, li pou bas 18 er 39 ek demin 7 er 1. Soley pou leve demin 5 er 53, pou li al kouche demin 18 er 53. E se isi ki nou zournal termine, madam, misie. Mersi ou finn swiv li. Bonn sware.